Kanglaipak Khonjal channel asibu yengbiriba khwai punong po ahab magtada Kanglaipak Khonjal gi maikai taram ukchabagolin ikok no khurumjari Asimu Kanglaipak Khonjal na pudun lakchareba hiramdi Kuki gi village volunteer singna karigidamakta Kuki gi lainadraba yum lanjena khraba yum singadu Matang thugarakli bano haibasi khangminanabagidamata semjaba video ni kanagumana isa isa gi mo leirabasu video sigi makada leiraba comment box ta thambiramu haina ningsinggari Yamnabak asing manatrapsu kuki haiba purupase khara sathiba khara ngangna saraba waba mabuk phattaba kamuni haibasidi ekoina khangna leiraba wafamni maramsina free thabagi muhutta mikupna homsingna makoi khongdang munni yengdaba yadaba mayamna hojisu ubiribasini makoina boy paiduna thugagadaba yumsing adugi lisana semtoktuna mathang lauthokliba Uribashidagi ekoina khangmangamle madudi makoina karigumba aronba khongthang ama thangadabagi sem sare haibasi makoina toribase nakal amaromda yenglorobadi mabuk phattaba angang machagi wakhan chenba wakhan khanthaba watpa mi mawongni 1951 base tawduna NRC chanhangadoriba asigi manung chana lehogadaba kuki sing adugi yumsing aduni thugaribase maitai kuki oiba landa makoi gi mayum thugai bikre maina chakre haiduna compensation loba yananaba makoi gi aronba khongthangni Nomagi manungda oidaba mangang haudraba nomagi manungda migi polangkho ama toiraba su lonu hural haudrabadi chaba thakpa tumbe hi pachangdaba kanglupni haibasidi aikoina hana su khangduna leirabaduni Pare hauti yenglasi kayamuk yamna oida padaba aranba thabak tawbuna kayamuk kuina sangna chatpage haibado aikoi punna yimina batabani Kuki Torriba Tabak Tong Sing Ashi, Kun Mayam Punna meeting to the Mifam Pamduna, Amata Oin Mot Maradona Warep Dorbatung, the Pangtropa Tabak Toram Ni Habagi, Mami Amayam Changatari. Assigum Machanaba Yaro, the Bakongtang Amalokata Pasida, Manipuri government show, to Minale Topachumno. Kukina Tanariba Kongtang, Ashibu government and Tina Matam Chana control Togduna, Amadi, Lakshin Dunai. Lonena. Kotu haiba purubasina karigidamakta lalholuka tawnariba shugi matangda khut thingjilakribano haibasisu munna khantharurabadi makoibu aina yadaba lup amani haina lauthokladaba maram kari lebagi matang asida aina panjaningbadi kotu amasung ITLF makoi ani sidi hanana yamna nganna aina yadaba lup amani haina lauthokpa yarabani